Teman-teman, balik lagi di channel Kata Sindu. Oke, pada kesempatan kali ini kita akan unboxing speaker dari Rapo dengan tipe A500. Jadi ini kebetulan boxnya nggak tahu gimana. Saya belinya emang dapatnya kardus coklat seperti ini. Entah ini versi yang gimana, saya kurang tahu juga. Kebetulan ini saya dapat di range harga 150-an. Kemudian speaker ini yang menjadi highlightnya adalah dia sudah ada konektivitas NFC-nya ya. Jadi ini salah satu budget speaker dengan koneksi NFC. Jadi seharusnya cukup worth it. Tinggal kita lihat kembali kualitas suaranya. Oke, langsung aja kita unbox karena ini polosan begini aja. Nggak ada yang bisa dilihat. Mungkin langsung lebih baik kita lihat ke unit speakernya. Dan ini kebetulan tadi sempat sudah saya sobek. Oke, kita buka aja. Oke, ini nota pembeliannya. Ya, ini nota pembeliannya. Sorry. Kemudian ini unit speakernya ya. Kebetulan saya ambil yang warna putih karena di antara beberapa pilihan warnanya yang paling menarik adalah warna putih menurut selera saya ya. Oke, ini kabel micro USB-nya cukup detail. Di ujung kabelnya ada tulisannya dari brandnya Rapo. Lalu ada apa lagi? Coba. Oke, ini ada kabel auxiliary input male ya. Jadi ujung-ujungnya male semua. Jadi kalau teman-teman mau connect MP3 playernya via kabel bisa dengan kabel ini. Lalu ada apa lagi di boxnya? Oke, tidak ada buku manualnya alias buku petunjuk. Jadi yang kita dapetin di versi kardus coklat ini adalah sampai di batasan ini 1, 2 dan unit speakernya. Jadi cukup simpel ya, 3 ini aja. Oke, yuk kita lihat bareng-bareng speakernya. Wow, ternyata keren banget. Bentuknya rapi, bersih. Oke. Oke, ini bentuk penampakannya. Jadi ini versi yang putih ya, putih semua. Kalau nggak salah dia ada beberapa variasi, yaitu bodinya putih, kemudian grillnya ada yang kuning, biru, lalu ada satu lagi hitam apa ya kalau nggak salah. Nah, menurut saya warna yang paling bagus adalah warna putih, jadi saya pesannya ini putih. Oke, langsung aja biar nggak basa-basi lagi. Ini unitnya. Di bagian grill dia menggunakan material besi ya. Jadi sudah besi bukan plastik. Oke, kemudian ada logo Rapo di bagian atasnya. Kemudian untuk di bagian atas dari speaker ini dia ada logo NFC. Kemudian ada mikrofon, nih lubang mikrofonnya. Kemudian dia ada volume up and down dan tombol Bluetooth untuk mengatur koneksi. Kemudian di samping kanan kiri bersih, tidak ada apa-apa. Lalu di bagian bawah ada penjelasan spesifikasinya ya. Oke, jadi dia menggunakan 2 unit output speakernya berukuran 3 watt
Kemudian kapasitas baterainya 900 mAh. Kemudian di bagian bawahnya ada 2 buah rubber feet berbentuk letter L. Kemudian di bagian belakangnya dia ada port untuk konektivitas seperti auxiliary input, kemudian micro USB dan tombol power on off-nya. Oke, kita coba nyalain sekarang ya speakernya dan langsung cek soundnya aja. Oke, jadi di bagian depan terdapat lampu indikatornya berwarna biru. Nah, itu ya. Oke, mungkin langsung coba kita konekin dulu untuk cek soundnya. Oke teman-teman, ini jadi speakernya udah kita sambungin ya, koneksi Bluetooth-nya. Oke teman-teman, ini jadi speakernya sudah kita hubungkan dengan perangkatnya ya, via Bluetooth connection. Kita coba tes suaranya sekarang. Nah, sudah bunyi ya. Kita coba besarkan volumenya. Oke teman-teman, itu tadi sudah kita coba dengerin sendiri speaker dari Rapo A500 ini. Oke, ternyata suara bassnya cukup terasa ya, bukan yang model-model cempreng gitu. Jadi dia selain suaranya clear, ada suara bassnya dikit-dikit. Jadi masih terbilang empuk untuk ukuran speaker berukuran segenggaman tangan ini. Dan dengan range harga segitu, kita bisa dapat speaker dengan kualitas yang cukup bagus. Jadi masih terbilang worth of money. Jadi kita nggak rugi sih kalau untuk beli ini. Oke, mungkin sekian video tes dan unboxing dari Rapo speaker A500 ini. Terima kasih sudah berkunjung di channel Kata Sindu dan jangan lupa untuk subscribe, like, dan share jika dirasa bermanfaat. Kemudian sampai berjumpa lagi ya di video-video yang selanjutnya. Terima kasih dan sampai jumpa.